Welcome back, family members. Poila Jisu Krista laga morom salam janai dia ase. Secondly, viewers khan, kiman jon supporters, donors khan ase, sob ke bi thanks dia ase. Aji ami khan, apni khan laga brother Okito aro ami laga best friend Mister Okito, tai bi yate ahi kena ase, on background tai bohi ase. Actually, he is not feeling well, etu karne aji on camera te ahibole napari kena ase. I request, apni khan sob manu bi tai nimite prarthana te yaad kuri dibi koine etu bi apni khan ke janai dia ase. Aro yate ami khan, last time ami khan juntu ami khan laga Yimkhiung brother, tai ke sai thake ICU room te JE patient, Japanese encephalitis, kuntu bimar hoi kena thakishe. Aji ami khan etu case tu close kuribole ahishe. Apni khan kiman amount bless kurishe, etu declare kuri kena tai laga baba logote para ekta duita word hoile bi loi kena apni khan logote punchai dibo koina ahishe. First of all, itya kiman amount ahishe kuishe koile toh, amount hoile toh 60,400 ahi kena ase. Bishi dhanyabad dia ase apni khan kiman jon para prarthana te para financially alag alag jaga te para modot kuri kena tai khan ke iman tak ani dia karne thanks dia ase. Itya ami tai laga baba ke, tai laga health condition bi kinaka jai ase, etu alop koi dibi, enaka kuri na ami khan laga viewers kiman jon para modot punchai kena ase, tai khan ke bi apni laga word para olai kena tai khan ke bi thanks janai dishe koile bishi bhal hobo. Thank you. Yate YouTuber kokai duijun para loi kena bacha tharikham karone kiman para prarthana hi nahoi kena apni khan modot pachi kurishe, bishi thanks di ase. 1 toka para loi kena 1000 tak kiman para dishe, bishi khushi pai ase. Ama khan family para eku dibole nai, apni khan ke hoile bi Isor logo prarthana hi modot kuri thakibo koi kena etu apni khan ke jani di ase. Bacha tu hoi, etu hospital te lui lui berai kena etia thak ICU te hi ase. Bhal hobo karne ama khan para aro apni khan para bishi prarthana para bi modot kuri ase. Aro thaka ki thaka ase apni khan etu khan sob para modot kuri ase. Hoile bi etia thak tai condition tu olop bia nishina enaka sai ahi ase. Etu para ahibole laga bi apni khan para kiman para modot kurise bishi thanks ase. Hoile bi prarthana para bacha tharikham logo bishi modot kuribi koi kena etu apni khan ke request kuri ase. Thank you. Thank you so much. Koa nishina etia brother toh hoile toh etia bi ICU room te ase. Ena kurna etia bi taikhan financial te bishi support lagi ase. Ami khan toh aji case toh etu ami khan close kuri dia ase, donation line close kuri dia ase. Hoile bi apni khan taikhan ke look kuribo mon jai, taikhan ke personally prarthana khan nohoile bi enaka thakishe koile toh apni khan taikhan ke look kuribole pare. Yate civil hospital te admit kuri kena ase, apni khan ahi kena taikhan ke bi look kuribole pare koina etu bi koi dia ase. Aru yate taikhan bacha tinjun, chokra taikhan tinjun para enaka sai kena bohi ase. Taikhan ghor toh hoile toh bishi dur jaga Kiphire district te ase. Toh ketiaba kha la khan bi expenditure bishi hoi jai. Apni khan kunba manu para, "Aji laga din laga khana toh ami para sai dibo. Nohoile bi tiffin toh aji moi punchai dibo." Enaka koa manu bi thakishe koile toh, etu toh moi laga side para apni khan ke etu toh welcome hi ase de, koi kena etu bi apni khan ke koi dia ase. Aji ami khan apni khan para punchai dia, prarthana kuri dia, support kuri dia, etu loi kena ahi kena brother laga family ke look kuri kena etu amount hoile toh ami khan cash in hand nohoi kena online kuri dishe koi kena etu bi apni khan ke koi dia ase. Thank you so much. Aji kiman jun sai ase, coming days te bi enaka hi modot kuri di thakibi de koina etu bi apni khan ke request kuri na, kiman jun subscribe kuri na subscribe kuri dibi, like, share, comment kuri di kena ami khan next video update te look kuri. Till then, take care and bye.